lagi di waduk sempor. Mandangannya nggak kelihatan. Kelihatan nggak nih? Oh, yuk, ikutin aja terus yuk. Kalau gini kapal nggak kelihatan terus. Kata Lesta nih kapal. Iya ya. Masuk mobil gitu. Hah? Enggak, sepi lah. Sini pada cuma makan nikmati pemandangan. Oh iya ya. Kemarin ayam makannya di mana? Bawah itu dekat bang. Sepai. Ini pemandangannya. Tuh ada mobil. Sepi. Berarti corona ngaruh banget ya. Pulang. Janganlah. Pulang bu. Salahnya pulang bu. Labuan Bajo ini loh. Ya kan? Labuan Bajo. Danau Waduk Sempor. Bener kan? Danau Sempor. Aduh. Oh, Waduk Sempor. Ini bukit kan loh. Namanya Bukit Sempor. Wih. Kita mau ke kiri guys. Mau ke bawah guys. Kita kena hati-hati coy. Bilang ngapain itu? Maleno. Ngalangin kau. Di sini aja tuh. Mendoan nambah kopi susu es teh. Mobilnya udah baret guys. Pemandangannya super indah. Ada yang naik kapal guys. Tulisan sempornya di mana ya? Oh, situ. Pandangannya begitu indah guys. Kemarin itu pendek. Kemarin kan lihat apa guys.
Nih santai kali ini. Terus ya. Yuk kita naikin. Ayo pulang. Hah? Gini doang. Terus ini Mau kan. ngapain? Ini di jatuh ngopi ya. Bapak ternyata. Bosan lah dek. Turun. Naik lagi, ngapain turun? Kali di Sempor ini ada apa ya? Ini apa ini? Siapa nih? Tempat buat itu kali. Dua. Oke, ini ada ininya loh, kayak saung itu. Itu loh rumah. Ayo kita cobain deh. Wah, tuh buat makan dong. Oh, buat makan. Iya. Sepi di sini gara-gara corona. Udah beli mana lagi? Yuk. Gini doang, guys. Oke guys, sampel sepi guys. Sempor sepi. Jadi apa langsung pulang aja nih. Orangnya pada nggak bertahan di sini loh. Ada musik-musik. Ada musik-musik. Kita lewat. Kita mau nyari makan. Makan bayang dipikirin ya. Aduh parah. Musiknya bulannya gundul, anaknya gundul apa? Udah ada pekat. Pekat tuh ngasih bayar. Ayo. Kita mau ke pasar ya. Ya, Pasar. pasar mau beli mainan Alesan ya, beli mainan mulu. Anaknya bisa mati. Oh, ora ditarikin pokoknya corona. Kita keluarnya. Dalam. Santai. Guys, kita udah sampai rumah. Udah sampai rumah, alhamdulillah. Kita mau beres-beres dulu di kamar. Oke, jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.